Mae Kayley Roberts yn gwnselydd ac yn lenor sydd yn byw ac yn gweithio yng Nghaernarfon. Aelod o Glwb Darllen Llyfrau Lliwgar, nath nhw sôn am y pleser o drafod llyfrau efo criw, Islwyn Ffowc Elis, y Versatile King, a peidio sbïo ar dy ffon pan ti'n darllen. Helo! Hi! A chroeso i Sut i Darllen. Diolch. Fy ngwestai arbennig iawn, Kayley Roberts, diolch yn fawr iawn am dy cwmni. Diolch yn gwahodd fi yma, dwi'n really excited. A fi, dwi just wrth modd efo siarad efo chdi am llyfrau. So, diolch yn fawr iawn am dy gwmni. Iawn. Alle di sôn i fi chydig bach am dy hanes di efo llyfrau a'r rôl mae llyfrau wedi chwarae yn dy fywyd di? Oh, wow. Okay. Cwestiwn mawr. Gyn ti. Dwi just wastad di caru llyfrau a dwi'n mynd cofio adag cyn i fi gallu darllen, really. Cos o dad yn arfer darllen iddyn ni bob nos. A wedyn oedden ni'n dilyn bus fo. A dyna sy'n nathon ni dysgu darllen. A diw'n fath o bod o'n caru llyfrau ac yn darllen bob nos, ond oedd o eisiau ni garu llyfrau. A nath o'n weithio. So, so dwi wastad di bod efo llyfr ar y go. Dwi rioed di bod fatha, dwi'n mynd darllen ddim byd ar y funud. Dwi'n gorffen un llyfr a dwi'n cychwyn yn nesa. Fatha addiction. Wow, yn syth felly fydde di'n gorffen un ac yn... Literally, mae'n barod i fynd. A just, fel wedi bod yr oed, so dwi just yn caru llyfrau, maen nhw just wastad bod yn rhan o mywyd i, a dwi o hyd i fod eisiau sgwennu llyfr, so mae gen i fi dal y llyfr gyntaf nes i erioed sgwennu, pan ma'n i fatha blwyddyn 1, a nes i wneud fatha hardback cover iddo fo, allan o carbod o cefn fatha llyfr A4, mae dal gen i fi. O, yna'n hyfryd. O, waw. So, sôn am dy blentyn dod di felly, oes llyfrau penodol sydd yn aros yn y cof o pan o'ch ti'n darllen yn ifanc? Dwi wedi dod â un efo fi, gael yna. Please, dwi eisiau gweld. Dwi'n mynd i nocio hein i gyd lawr. Ie, mae gen i ni penswr yn fama. Okay, so Jacqueline Wilson. Wrth gwrs. Tro ma'n i gyd. Illustrated mum. Wrth modd efo ni yna. A dwi'n meddwl, literally meddwl, dyma pam bod fi'n gwnselydd heddiw, cos o'r llyfr yma. Yn dysgu fi amdan fatha iechyd meddwl, ac yn i fel, wow, mae hwn yn fatha rhywbeth dwi eisiau bod mwy involved efo, dwi eisiau gwneud rhywbeth efo hyn, a dwi wedi prynu'r clawr calad because dwi eisiau caru fo gymaint. So, yeah, definitely. Faint oedd oed chdi pan nes ti darllen hwnna? Trai fi checio pryd nath hwnna darllen yn neud maths i'w bod hwnna. Dwi'n gwybod ni'n siŵr bod fi wedi bod 11 neu rhywbeth. Na, I'm neud do mas. Dwi'n eisiau sbïo mor bell hyn yn ôl. O'n i'n ifanc, anyway, dwi'n cofio bob un llyfr Jacqueline Wilson, pan o'n darllen, o'n i'n gorau prynu o'n syth, fatha, obsessed. Dwi'n gweld chdi'n odio, so mae'n siŵr bod chdi'n teimlo'r un peth. O'n i unio'r un peth. Yes, caru Jacqueline Wilson. Dwi wedi prynu'r llyfr i oedolion, heb di darllen o eto, ond mae wrth y gwely yn barod i fynd. Mae'n siŵr, yr eiliad dwi'n cyrraedd, dal yn dwytha, bod bynnag dwi'n darllen wan, Jacqueline Wilson fydd nesa. A hefyd dwi'n dod â Sugar Rush o fi. Da! Ti wedi darllen o? Do, dwi'n cofio hwnna. Yes. Dwi'n lyfio'r warning explicit content. Dos o ddim byd explicit yn efo. Dar y pryd o'n i fel, dwi'n mynd fod i darllen hwn. The secret. So dyn o'n i'n methu gweud ffrindiau fi fatha, dwi'n eisiau darllen hwn. Fatha contraband. Gwachod y cyfres. O'n i'n caru Sugar Rush. Dwi wedi gwachod eto ar Channel 4 yn ddiweddar. Dim bach yn hefasiwn. Ydy o di heneidio'n iawn. Mae di heneiddio-ish, ond it's of its time. Mae dal yn digon entertaining, so hwn di'r copi greiddiol o'r fatha 90au illa. Oh, wow. So mae'n siŵr bod hwn yn antique erbyn hyn. A be ydi o am yr math yma o lyfrau sydd yn, be ydi o sydd wedi apelio, ti'n meddwl, pan o'ch di yr oed o'ch di, pan nes di darllen yma tro gyntaf? Cwestiwn da. Dwi'n teimlo fatha, yn enwedig efo Jacqueline Wilson, oedd hi ddim yn sensor o ddim byd, oedd hi ddim yn sugarcoat o ddim byd, oedd hi jyst yn dweud fel mae bywyd weithiau. A dy hynna ddim yn necessarily drwg, mae jyst pobl efo bywydau gwahanol, a mae'n gallu bod yn really funny weithiau, a mae'n lot o cariad yna, friendship really pwysig yn nhw. So dwi'n meddwl jyst y ffordd hi'n trin pobl, really, mae'n amlwg yn caru cymeriadau hi, a mae'n dod ar draws. So, dwi'n meddwl dyna bod dwi'n licio amdano nhw. Ie, a wedyn, oes na llyfrau sydd yn aros yn y cof o yr blynyddoedd mwyaf ddiweddar, felly? Dwi dod a lot efo fi, so pick a di genre. Okay. Gynna fi, obviously, A Little Life. So, yn amlwg, dwi'n caru trauma. Mae na themau yn fama dwi'n gweld. So, nes i ddarllen y ddau yma pan nath nhw ddod allan. So, dwi'n gwybod erbyn wan ar ôl Bookstagram a BookTok mae pawb yn darllen nhw. O'n i ddim yn prepared. O'n i deitha chdi gynnad fel, nes i prynu hwn pan fi'n aros i car fi gael MOT.
A o'n i'n meddwl, dwi eisiau rhywbeth i wneud. So nes i cychwyn darllen Little Life yn Tesco, yn yr caffi. O'n i'n gorau cael oedd ddim yr amser am hynna. O beth i darllen mewn prifat, dwi'n meddwl. Ond, amazing. Dwi'n digon hir. So ni'n gallu darllen y llyfr yma am fatha gweddill bywyd fi. Ac eto be o'n i'n deud am cymeriadau Jacqueline Wilson, really, mae'n amlwg yn caru cymeriadau hi. Mae hi eisiau danos bywyd nhw, mae eisiau danos bethau drwg, ond fatha maen nhw dal yn heiddi cariad ar ôl hynna i gyd. A dwi'n meddwl dyna dwi'n licio di'r fatha y gobaith mae'n gadael ni efo. Bod pobl yn gallu tyfu a datblygu a newid. Da ni gyd yn gallu neud hynna, so dwi'n just caru fo. Ac mae'n swnio fel, fel o'ch ti'n sôn efo dy waith, felly, mae'n swnio fel lot o'r llyfrau ti'n mwynhau ydy llyfrau llawn emosiynau gwahanol a heriau mae pobl yn wynebu dydd i ddydd. Felly, sa'ch ti'n deud bod llyfrau wedi dylanwadu ar dy waith a dy yrfa di? Dwi'n meddwl bod nhw, ydy o ffordd yn ar ôl, dwi'n gwybod. Ond dwi'n gwybod dwi'n definitely yn really neithio efo pethau efo emosiynau really cry a pobl yn mynd trwy rhywbeth. So dwi'n meddwl dwi'n mynd yn eitha bod efo llyfrau sydd just yn, bob dim yn kind of funny a nes i trio deitio rhywun yn nath o'n gweithio allan fatha love stories. Dyn nhw ddim i fi. Dwi eisiau rhywbeth really drwg. Mae'n awful. Eisiau rhywbeth really drwg. Llawn trauma. Just trauma dump llwyr. Ond wedyn mae'n dipyn bach o gobaith ar y diwedd. Chos mae'n jyst yn teimlo mwy gwir. Dyna sy'n digwydd yn bywyd, really. Mae pethau drwg yn digwydd. A wedyn mae rai mwna dipyn bach o obaith ar y diwedd. So mae pawb yn dweud, Little Life yn really depressing. A mae o, dipyn bach, ond mae yna y gobaith yn ar y diwedd. A dwi'n meddwl mae'n neis pan mae'r awdur jyst yn gallu gadael ar hwnna a ddim gorau mynd, ac o bob ddim yn hapus, bob ddim yn berffaith. Cos dydy o ddim. Mae hynna'n oce. Fedrwn ni gario ymlaen trwy hynna. A pa fath o brofiadau ges ti yn yr ysgol efo darllen? Ti'n gwybod, yn amlwg ti wastad wedi bod yn darllenwr brwd, ond sut oedd hynna'n mynd yn llaw efo'r ysgol? Shout out i ysgol Mae Sinclair. Oedd yn gadael fi fynd i llyfrgell blwyddyn 6 pan o'n i'n blwyddyn 2 i gael y llyfrau ar ôl dal. So, oedden nhw'n excited dros fi'r ysgol. Oedden nhw'n fatha, rwy'n sy'n licio darllen, please cario ymlaen. So oedden nhw'n really annog hynna. Ac o'n i'n gael mynd cos oedd bob dosbarth efo llyfrgell bach eu hunan ac oedden nhw'n dweud, os ti'n licio hyn, jyst os i blwyddyn 6 gyd i'n ôl y llyfrau ac o'n i'n cael neud hynna. A dyna pryd ges i darllen bob un llyfr, Roald Dahl, o'n i'n caru Roald Dahl yn tyfu fyny. Ac eto dwi'n meddwl straeon amdan bywyd o ddim cweith yn perffaith, so Danny the Champion of the World, hwnna oedd hoff llyfr fi, ac o'n i'n lyfio, ti'n fawr y scene pan mae'n gorau dreifio'r car a newid y gears, a just y tensiwn, mae'n rhywbeth mor syml, a gorau just newid gears mewn car, a ffordd oedd yn gallu neud hynna, o'n i just fel, wow, mae hwnna'n captivating, bod chdi gallu cymryd rhywbeth sy'n mor syml, a wedyn mae'n terrifying, mae'n llawn tensiwn, a mae'n just yn fatha, beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Dwi'n gwybod beth y cwestiwn. Mae'n iawn. A sut wyt ti'n dewis llyfr? Wyt ti'n mynd i siop lyfrau, wyt ti'n mynd i llyfrgell, a jyst edrych ac yn dewis rhywbeth? Sut ti'n dewis y llyfrau ti'n darllen? Dwi'n mynd lot efo, os mae yna awdur efo llyfr newydd, a dwi'n gwybod dwi wedi enjoyo rhywbeth maen nhw wedi sgwennu ar blaen, mae hwnna bob tro'n helpu. Dwi hefyd yn rhan o Glwb Darllen Llyfrau Lliwgar. Wrth gwrs, ia. So, unwaith y mis dwi'n cael y Sain reading. Dwi'n mynd gorau meddwl. A mae'r llyfr da ni'n darllen ar y funud Sunburn. Chloe, Dwi'n cofio enw'r awdur, ond mae o'n amazing. Dwi'n mond hanner ffordd trwad. A mae'n un o hein, dwi ddim eisiau gorffan o, chos mae'n mor dda. So dwi'n darllen yn really slow. A fatha talinellu rei brawddegau. Mae o'n really da. So, mae nhw'n helpu fi dewis llyfrau. A fel arall, dwi'n meddwl, dwi'n just kind of yn mynd off vibes. Dwi'n gwybod hynna ddim yn helpful o gwbl. Os mae'n rhywbeth efo clawr really cool, neu mae ffrind yn recomendio rhywbeth i fi, neu unrhyw beth queer, dwi'n mynd i ddarllen o. Really. Os dwi'n dilyn yr awdur ar Instagram, dwi'n mynd i ddarllen llyfr nhw. Dos am un proses, ond dwi'n mynd efo fatha yn diweddara dwi wedi prynu ydy llyfr newydd Sally Rooney, chos Sally Rooney, come on. A nes i gael i fewn i hi cos o normal people, fatha pawb, dwi'n meddwl, ond y gyfres, a wedyn, oedd ffrind fi wedi dweud, nes i really enjoy'r llyfr.
Ac o'n i'n un o'r pobl yma, o'n i byth yn meddwl sy'n ni'n troi fewn i, oedd fel, ydy o'n based ar llyfr? Dwi wastad wedi bod yn ffordd arall rown, so o'n i'n gorau darllen y llyfr, a wedyn o'n i just yn hwg, dwi'n caru stael hi o sgwennu gymaint. Ie, mae lot o bobl yn deud hynna, mae hi'n ofnadwy o boblogaidd, a mae'n diddorol, achos dwi'n meddwl mae yna ambell i lyfr yn y Gymraeg hefyd sydd wedi cael ei cymharu efo Sally Rooney, ti'n gwybod? Oes na? Oes, Dwi'n mynd i reid nhw ar y rhestr darllen. Ond dyna di'r peth, achos dwi wastad yn teimlo chydig bach yn drwg fel, mae llyfr yn ei hun wrth gwrs ydi o, ond dwi'n dall pam mae wedi cael ei cymharu efo'r math o lyfrau mae Sally Rooney yn sgwennu. Rhywbeth fel, dwi'n meddwl os ti wedi darllen Ser Nos yn Gwennu gan Cassia William. Mae hwnna'n, eto, dwi'n dallt yr cymhariaeth yna sydd yn llyfr gwych hefyd. Cwlwm gan Ffon Enlli hefyd o bosib. Mae hwnna ar To Be Read pile fi. So na symud o'i top felly. Wel, dwi'n meddwl sa'ch chi'n joio hwnna, a mae'r clawr yn gorgeous. Ia, ond mae'n diddorol sut mae hi wedi dod yn really poblogaidd. Be ti'n meddwl sydd yn neud i'r llyfrau fel hyn, y math yma o straeon yn perthnasol neu yn rhywbeth mae pobl yn gallu uniaethu efo? Be ti'n meddwl? Dwi'n meddwl, da ni'n caru clod straeon pobl arall os dyn nhw'n really personol a dipyn bach yn cringe, kind of like gossip. Da ni gyd, da ni'n smelio bod ni ddim, da ni gyd yn licio gossip, me included. So dwi'n meddwl, mae yna rhywbeth am straeon hi sy'n really mynd i craidd pobl a be maen nhw'n meddwl a sut maen nhw'n behafio, a mae yna rhywbeth really relatable yn hynna o fel, so ni'n mynd i dweud ond actually, dwi'n meddwl o pethau yma hefyd, dwi'n behafio fel y weithiau. A mae yna rhywbeth really fatha dreamy amdano ffordd mae hi'n sgwennu, really sort of slow a kind of fatha, mae'n really mynd â ni i fewn i meddyliau pobl, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl, da ni gyd eisiau hynna. Da ni eisiau just dim bach o gossip, dim bach o scandal. Just dim bach. A teimlo bod gen i ni hawl i ddarllen hynna. So dwi'n meddwl mae rhywbeth i wneud efo hynna, really, ydy'r fatha dim y plot, ond y pobl, y cymeriadau, a be bynnag sefyllfa mae hi roed nhw fewn. Dydy hynna yn teimlo mor bwysig, a fatha narratif nhw, a lleisio nhw, dwi'n meddwl. A dwi eisiau gofyn i chdi, gan dy fod wedi dod â llyfrau ti'n fod, efo chdi, dwi wrth fy modd. So dwi eisiau gwybod mwy am yr classics ma ti wedi dod efo nhw. So mae gennym ni The Bell Jar, Sylvia Plath, a Villette, Charlotte Bronte. Felly, ydy heina'n llyfrau nes di darganfod trwy wneud fatha yn yr ysgol, neu trwy astudio, neu ydyn nhw'n llyfrau sydd just wedi dod i mewn i dy fywyd di? Maen nhw wedi kind of dod i fewn i fywyd fi. Dwi'n caru Charlotte Bronte, a dwi'n cofio tro gyntaf nes i darllen Jane Eyre yr un cyntaf i fi darllen. O'n i yn y llyfrgell yn ysgol uwchradd, a nath ffrind gorau fi ar y pryd, oedd hi bod tro'n jocian bod fi yn darllen lot, ac oedd hi fatha, bet ti di darllen hwn. Ac o'n i fel, actually na ddo, ond dwi'n mynd i wan. So, diolch Cheryl. So o'n i fel, oce, na i darllen o. Ac oedd hi jyst yn gael laff a ti darllen y classics. Ac o'n i fel, dwi heb. A nes i jyst caru fo gymaint. O'n i yn disgwyl rhywbeth, o'n i'n gwybod byd amdano Brontes, dwi'n meddwl o'n i'n disgwyl rhywbeth posh, ond eto'r teimlad na, mae Jane Eyre yn cael bywyd rili anodd. Ond mae'n swnio atho, dwi'n lyfio just trauma, bywyd anodd. Ond mae hi jyst yn, mae jyst yn person go iawn, efo fatha flaws, I guess. A dwi'n meddwl, nes i just really licio y style. Dwi'n meddwl efo'r classics, mae'n rhywbeth eitha calming amdano nhw. Ond bod nhw wedi cael ei sgwennu mor hir yn ôl, mae'n eitha low stakes. Fatha, os dwi'n darllen Sense and Sensibility, dwi'n really gorau meddwl am un byd rhy drwm. Dwi just yn gallu, no thoughts, just vibes. Just yn golli, ynddo? Dyna beth i llyfrau de, just entertainment. Dwi'n yn gorau bod, it's not gotta be that deep. Na, yn hollol. Just dipyn bach o hwyl. Well, dwi'n dweud hynna, dwi'n sbïo ar The Bell Jar, fel, actually it is that deep. Ac wrth gwrs mae gennym ni fama. Okay, so, mae gennau confession. Dwi heb darllen hwn eto. Dwi'n gwybod, na i adael i chdi sôn amdano fo. Okay. A wedyn gei di menthygo os ti eisiau. Diolch, please. Okay, so deithio ni mwy am y llyfr. Be di enw fo? Cysgod y Cryman, wrth gwrs, needs no introduction. Wel, illa i chdi. I fi, yndi mae o. So na i cychwyn trwy dweud, mae yna pethau obviously problematic yn efo. Mae wedi cael ei sgwennu amser hir yn ôl, ond mae'n un o heina, the greatest love story ever told, Cal a Greta.
Oh my gosh. So, oedden ni'n gorfod darllen hwn dwi'n meddwl fatha prawf llafar Cymraeg ni neu rhywbeth yn ysgol, dwi'n cofio. Ac oedd pawb fel, gorfod darllen Cysgod y Cymraeg nesaf. Ac o'n i fatha, yes, dwi wedi gorffan o adran barod, ond dwi'n mynd i ddweud hyn oedd y neb. A mae yna dilyniant yn ôl i leifio'r, which nath nhw ddim deitha ni'n ysgol, so pam nes i darganfod hynna, o'n i'n hapus. So, eto mae hwn yn just fatha, Dwi'n lyfio just dweud no thoughts, just vibes, ond ti'n gwybod beth dwi'n fel fatha, mae'r plot yn eitha, dwi'n gwybod beth mae pawb yn siarad amdan, a diolch byd fatha bywyd fi, so dwi'n mynd gorfod bod invested yn efo. Gai just really mynd i fewn i bywyd gwahanol, a just, cool, dwi'n byw ar fferm wan, dyna beth sy'n digwydd. A mae just, y ffordd mae'r cymeriadau'n siarad, just y ffordd mae'n disgrifio pethau, mae'n just... Mae Islwyn Ffowc Elis just yn gwybod sut i sgwennu'r llyfr. Bob un. Mae gen i fel llyfrau sci-fi hefyd. Cool. O'n i'n gwybod hyn, sa'n really diweddar. Wel, mae gen i fel wythnos yng Nghymru fydd. A wedyn mae yna hang on, gen i fel enw really weird. Y blaned dirion, dwi eisiau dweud. Dwi'n siŵr. Wbeth fel am. Dwi'n siŵr bod amdan fatha time travel neu rhywbeth. Okay. So ni kind of fel, Islwyn, ti wedi gwneud rhywbeth wahanol fan hyn. Versatile king. A maen nhw gyd yn amazing. Mae just yn fatha, dod i fewn, sgwennu'r stori, job done, no notes. A fel ti'n deud, adloniant ydi o. Dyna fideo, ie. Mae'n eitha braf hefyd, achos fel dwi'n deud, oherwydd dwi ddim wedi darllen o, dwi'n dall bod, mae hynna'n rhywbeth, mae lot o bobl sydd wedi tyfu fyny yn mynd trwy addysg Cymraeg yn darllen y llyfr yma am y tro gynta, ond weithiau mae pobl yn sbïo nôl ar stuff o'r ysgol, a maen nhw fel, dwi'n eisiau meddwl am hynna, oedd o'n, dydy o ddim yn rhywbeth sydd wastad efo association da mewn ffordd, ond yn amlwg os gen fo lot o lyfrau eraill, ella maen nhw jyst angen ffeindio'r un iawn iddyn nhw. Rhywbeth i bawb gen Islwyn Ffowc Elis. Mae'n swnio fel maen nhw rhywbeth i bawb. Yn Islwyn Ffowc Elis fan club. Ond na, mae'n fath comfort reading hefyd, dwi'n meddwl. Pan ti'n darllen rhywbeth lot o weithiau, ti'n gorfod poeni sy'n mynd i orffan. Dwi'n gwybod. So ti'n licio darllen pethau mwy nag unwaith felly? Yn enwedig os dwi'n fatha diblino, neu dwi'n mynd trwy adag rili prysur, a gen i fi ddim y headspace i fatha cymryd rhywbeth newydd i fewn. Dwi'n meddwl hwn neu Brontes, dwi'n fatha, just a safe space, darllen rhywbeth comforting, a rhywbeth dwi'n gwybod bod dim yn mynd i fod yn oce yn y diwedd, basically. O'ch ti'n sôn felly am bod yn y mood iawn felly, so sa'ch chi'n deud bod ti'n person sydd yn, mae mood yn peth mawr o dy ddewisiadau darllen. Yndi, definitely. Gen i fi penswr o lyfrau wrth gwely fatha the TBR pile, which dyn ni gyd efo, sy'n just yn tyfu a beth yn mynd yn llai. A mae'na fatha, dwi'n trio reid fatha lot o genres gwahanol yn hwnna. A wedyn dwi'n gwybod, actually, o'n i'n mynd i ddarllen illa'r Jacqueline Wilson newydd, a wedyn dwi'n fel, dwi'n ymwyd am hynna, neu illa neu ddarllen Filet. A dyna pam dwi wedi darllen y Jacqueline Wilson eto, nath Filet dod i top yr rhestr. A wedyn, Gweno Gwilym, llyfr newydd hi, neu llyfr cyntaf hi, Llawdriniaethau Gweno, fi a fo, mae hwn ar top penswr. Dwi jyst yn caru'r clawr. Dwi'n gwybod sy'n oce ddeu hynna, ond Mae'n wych, dwi edrych ymlaen darllen hwn hefyd. A beth am Neon Roses? Ti wedi dod â hwn hefyd gan Rachel Dawson. Yes. So pam nes ti ddewis dod â hwn? So, o'n i ar cylchlythyr, dwi'n gwybod os dwi'n cael deu hyn. Myths and Tits, dwi'n cael deu hynna. Ceisiwr. Okay. Os ti'n dilyn Myths and Tits ar Instagram, oedd fi yn neud fatha cylchlythyr efo be mae hi wedi bod yn darllen, be mae hi wedi bod yn watchad, fatha recommendations, ac oedd hi wedi dweud, dwi'n newid orffan hwn, mae'n amazing. So ni fel, na ddim yn ti isio, na ddarllen hwnna. A nes i really enjoyo fo, a nes i ddeitha Llyfrau Lliwgar, hwn di llyfr mis nesaf. So nath ni ddarllen o. So dwi'n meddwl mae o'n yr 80au, yn yr fatha streic y gloiwyr, ond mae o amdan fatha, ti wedi gwachio Pride? Do. So Lesbians and Gay Support the Minors, mae amdan nhw yn dod i pentra lle mae prif gymeriad Lyned, dwi'n meddwl dyn hi yn byw, a wedyn, dwi'n eisiau deud gormod, ond obviously mae nhw'n disgyn mewn cariad. Dwi'n eisiau darllen o hynna. Mae'n really cool, cos mae'n fatha, mae'r 80s vibes yna, a mae'n lot of music really cool yna fo. So nes i actually neud playlist o bob can mae'n sôn yn dan yn y llyfr, ac o'n i'n gwrando ar hwnna trwy'n darllen y llyfr. Which dwi'n really recommendio, neu rhyw i chdi. Na, mae'n really cool, cos eto mae'n un o hynna sy'n hawdd i ddarllen, mae'r stori jyst yn flowio, a dwi yma jyst i gael bach o entertainment. Dwi'n eisiau neud lot o waith caled pan dwi'n darllen llyfr, dwi jyst eisiau fatha enjoyo fo. So,
10 allan mor 10. hyfryd bod ti di ddarllen o, a wedyn ti di argymell o i'r Glwb Darllen Llyfrau Lliwgar. Yes. So, ers faint ti di bod yn rhan o y Llyfrau Lliwgar? O'n i eisiau meddwl am hyn, just dros blwyddyn, dwi'n meddwl, blwyddyn o hanner. So, sut nes ti ddod i fod yn rhan o'r grŵp? O'n i yn trefnu Balchder Gogledd Cymru 2023 yn Nghaernarfon, ac oedden nhw eisiau bod yn rhan ohono fo. Ac o'n i'n fatha, oh my gosh, lle ydych chi wedi bod? Dwi eisiau bod yn rhan o Clwb Llyfrau. So, nes i jyst yn mynd efo nhw, a maen nhw'n criw mor neis, mor gyfeillgar. So, os mae rhywun eisiau mynd efo ni, please dewch. Da ni bob tro'n hapus i gwrdd â pobl newydd. A mae yna criw yn y Gogledd ac yn y De? Ac wwan, mae yna un yn Aberystwyth. Hyfryd, oce. Ydy wedi cychwyn, actually dwi'n 100%. Mae yna un yn cychwyn yn Aberystwyth, mae yna un yn Bangor, un Gaerdydd, a maen nhw gyd yn gwneud llyfrau gwahanol. So, os ydych chi rhan o grŵp, gewch chi bigo llyfr. So, nes i dewis Neon Roses. A maen nhw'n criw really neis, a mae jyst yn esgus i darllen llyfr really da bob mis, a wedyn cael trafod o, a wedyn jyst cael bach o gosip. Hyfryd. A wyt ti'n teimlo fel mae llyfrau yn rhywbeth sydd yn, da ni'n sôn am cymuned, a da ni'n sôn am sut da ni'n gallu cysylltu efo pobl, ond wyt ti hefyd yn teimlo fel ti'n gallu cysylltu efo chdi dy hun mewn ffordd trwy darllen llyfr, neu ti'n gwybod, achos dwi'n meddwl pan ti'n darllen llyfr da efo cymeriadau da, a weithiau ti'n gallu uniaethu efo nhw, wyt ti'n teimlo fel nid yn unig trwy clwb darllen neu siarad efo ffrindiau ac ati, ond wyt ti hefyd yn gallu dysgu mwy amdano chdi dy hun, ti'n meddwl, trwy darllen llyfrau? Dwi'n meddwl dyna mae Sally Rooney'n neud yn dda, ydy danos yr rhan o'n ni'n hynna'n, da ni'n dweud, da ni gyd i kind of meddwl hynna, ond da ni'n mynd i dweud allan yn uchel. Dwi'n meddwl dyna be mae teoli'r awyr yn neud yn rili da. Dwi'n meddwl mae lot o bobl ifanc yn darllen hwnna a gweld nhw hunan a teimladau nhw. Dwi'n meddwl, dwi'n just mynd i pigo fyny off y llawr. Dwi'n meddwl mae curiadau neu hynna, curiadau'n y blydigedd gyntaf o sgwennu Ilhydyd Cyples, a dwi'n meddwl, nid dwi'n rili gobeithio bod yna lot o bobl yn darllen hwn a mynd, dwi'n gweld fy'n hun yn hwn, dwi'n wedi gweld y cynrychiolaeth yna. So, dwi'n meddwl mae cael pethau fel hyn mor bwysig i pobl just gweld y hunan, a wedyn mynd, so illa bod fi'n cael sgwennu pethau amdano fi a pwy ydw i, a mae pobl eisiau darllen hwnna, a bod nhw ddim yn fatha ben eu hunan, bod na gymuned allan yna. So dwi'n meddwl mae pethau fel yna'n really pwysig. Ac wrth gwrs, dy waith, yr gwaith ti'n neud, efo, fod yn, ti'n rhoi, beth ti'n gael fo? Cwnsela. Cwnsela, diolch, hwnna di'r gair, diolch. Felly, yr gwaith ti'n neud fel cwnsela, felly, wyt ti'n teimlo fel, ydy llyfrau yn rhywbeth sydd yn rhan o'r sgwrs yna, bob hyn a hyn, fel rhywbeth sydd yn dda i ni yn meddyliol? Dwi'n cael lot o bobl sy'n gwybod bod rhywbeth ddim yn oce efo nhw, a bod nhw ddim yn gallu darllen ni mwy. So maen nhw'n dweud, dwi'n caru darllen, a dwi'n darllen llyfr ers misoedd. Maen nhw'n gwybod, mae rhywbeth ddim yn oce efo fi fan hyn. Dyn nhw'n gallu clirio meddwl nhw ddigon i ffocysio ar llyfr. So dwi'n meddwl mae hynna'n gallu bod yn kind of fatha, ffordd i ni'n nabod yn hynna'n. A weithiau dwi'n cael pobl sy'n caru llyfrau gymaint maen nhw eisiau siarad am y cymeriadau yn y llyfr yn y sesiwn. A mae hynna'n really helpu, chys fel o'ch di'n dweud am, os da ni'n gweld yn hynna'n mewn llyfr, mae'n kind of haws i edrych ar ni'n hynna'n yn fanna, neu really edrych ar ni'n hynna'n yn fan hyn yn corff ni. So mae gallu iwsio llyfrau, neu'r cymeriadau mewn llyfrau yn really gallu helpu i rywun sbïo rhywbeth a sylwi, dwi ddim jyst yn fi. Mae rhywun wedi sgwennu llyfr am hyn. Dwi'n gwybod pan da ni'n siarad am little life mwy mewn sesiwn, actually. Illa, mae'n just another kind of trauma altogether. Ond dwi'n meddwl mae llyfrau a darllen yn really gallu helpu pobl just cael bach o escapism hefyd. So mae yna lot o clientau fi'n sôn, enwedig pan maen nhw'n ifanc, illa os oedden nhw illa'n cael eu bwlio yn ysgol neu rhywbeth fel yna, neu pethau ddim yn da adra. O llyfr yn rolau i fynd oedd yn saff, so fatha ffrind bron iawn, gallu dod yn ffrindio efo'r cymeriadau, a just byw bywyd gwahanol, cos dwi'n meddwl, os ti wedi darllen fatha 100 o lyfrau, ti wedi byw 100 o fatha bywydau gwahanol, a mae hwnna'n amazing. Yndi. Wyt ti'n un o'r pobl yna sydd o bosib ar ddechrau'r flwyddyn yn dweud, blwyddyn yma dwi am fynd i darllen
100 llyfr, neu, hynna'n swnio fel lot, ond ti'n gwybod, wyt ti fel arfer yn gosod nod i chdi di hun? Dwi ddim, ond dwi yn cadw cofnod o bob un llyfr dwi'n darllen. So mae gen i fi dyddiadur fatha clawr calad moleskin arbennig. A wedyn dwi'n sgwennu bob un llyfr dwi'n darllen, ac os dwi'n gorffen o, dwi'n sgwennu hynna themelo. A wedyn dwi'n meddwl dwi'n darllen tua 60 llyfr bob blwyddyn. Ac y llyfr ola dwi'n darllen bob blwyddyn ydy Christmas Carol, Charles Dickens. Oh my gosh, dwi'n neud yr un peth! Oh my gosh, no way! Oh, mae hynna rhywbeth, dwi'n neud union yr un peth. Christmas Eve. A fi! Oh my gosh, dwi'n darllen bob... Dwi'n caru hynna. Wow, rhywbeth. Bob blwyddyn dwi'n darllen, dwi'n gorau darllen hwnna Christmas Eve. Bob un blwyddyn nes i darllen o'r diwrnod dolyg, cos o'n i'n brysur Christmas Eve. Ond mae hwnna, dwi'n darllen o bob blwyddyn, a dwi'n cadw cofnod o bob un llyfr. A dwi'n sbïo nôl, a dwi'n gallu cofio. So na i sbïo nôl o'r fatha 5 mlynedd yn ôl, a na i sbïo'r un llyfr, a dwi'n cofio, dwi'n cofio darllen hwnna fatha ar y traeth, neu dwi'n cofio darllen o fan hyn, dwi'n cofio lle o'n i pan o'n i'n darllen o, sy'n rili rhyfedd. Weithiau dwi'n mynd even cofio be oedd y llyfr amdan, ond dwi'n cofio lle o'n i'n darllen o. Teimlad. So dwi'n cadw cofnod, ond dwi ddim yn neud fatha Goodreads a cadw cofnod yn fanna a wneud reviews o pethau, achos gyda fi jyst ddim amser. Dwi'n gwybod sy'n ni'n mynd yn obsessed os fyswn ni. So dwi'n trio peidio setio hynna i fi hyn, a just darllen beth dwi isio, a mae'n endio fyny tua 60 y flwyddyn. Mae hynna'n lot. Mae hynna'n lot, 60. Ti'n bod, 60 o lyfrau bob blwyddyn, ti'n bod, sut wyt ti'n ffitio amser i mewn i ddarllen, neu ti'n bod, be di dy... Oes gennych chi rŵtín efo darllen, ti'n gwybod, achos, yn amlwg ti'n darllen llawer, ond ti'n bod, mae'n anodd i ffeindio amser weithiau, efo prysurdeb bywyd, felly, oes gen ti, sut wyt ti'n ffitio fo mewn? Dwi'n trio wneud o cyn gwely bob nos, o bod fi ddim yn sbio'r ffôn fi, achos, dwi'n meddwl bod o'n dda i ni sbio'r ffôn o gwbl, really, yn y ideal world, ond cyn gwely, definitely. So dwi'n trio reid y ffôn i lawr a just darllen rhywbeth i just relaxio llgada fi. Ond dwi'n meddwl hefyd, dwi yn un o hyn sy'n mynd yn distracted yn hawdd. So os dwi'n trio darllen ar y soffa, mae ffôn fi fyna, cyn i fi wybod beth sy'n digwydd, dwi'n sbio ar Instagram, a dwi'n fel, hang on, o'n i fod yn darllen llyfr fan hyn. So dwi'n trio reid o'n stafell arall, so dwi ddim yn mynd yn distracted, just fi ar llyfr, a fedra i ddim gael music ar yn y cefndir, fedra i ddim gael y sled ymlaen, dim byd, just y llyfr. A dwi'n caru darllen ar y tren. A fi, Cos oes a byth signal ar y tren. Dwi'n mynd gorau poeni am ffôn fi. Gyna fi, wel dim fi, mae Spotify yn gwneud playlist ar enw Floating Through Space. So just fatha ambience. A mae o'n kind of fatha blendi fan o fy sŵn y tren. So dwi'n rhoi hwnna ymlaen a just darllen llyfr. Amazing. Mae hwnna just yn... Mae hwnna well na lle bynnag dwi'n mynd i gyrraedd ar y tren. Hwnna di beth hoff darf fi o fatha mynd i Gaerdydd neu rhywbeth. Darllen llyfr ar y tren yn 4 awr. Amazing. Yndi. Da ni di sôn lot am lyfrau ffuglen. Wyt ti hefyd yn licio llyfrau eraill fel barddoniaeth neu llyfrau ffeithiol, neu wyt ti bob tro yn mynd am nofel? Dwi bron bob tro yn mynd am nofel. Dwi'n mynd dda iawn am darllen llyfrau ffeithiol. Dwi'n meddwl bod fi'n darllen gymaint o ffuglen. Dwi fatha'n trio ffeindio'r stori yn efo, dos o ddim wastad stori. Dwi di darllen Why I'm No Longer Talking to White People About Race lot o weithiau. A dwi'n meddwl, dwi'n really licio hwnna, ond dwi ddim, swn i'n mynd deud bod fi'n fatha non-fiction fan, ond eto dwi'n really mwynhau'r un yna, a bod dwi'n darllen o, dwi'n fatha highlighter rhywbeth gwahanol. Diddorol. Ond dwi'n meddwl bod fi'n darllen o i ddysgu rhywbeth. Dwi wedi dewis darllen o'r rhan mwyaf o pethau ffeithiol. Dwi'n fel, dwi'n isio. Dwi'n isio gorau dysgu, isio brefi. Dwi'n caru darllen barddoniaeth, ond dwi'n gorau bod yn mood am y barddoniaeth. So, fedra i'n just pico rhywbeth allan. Obviously, Sylvia Plath. Fedra i darllen stwff hi. Emily Dickinson. Ond mae stwff hi mor emosiynol. Dwi'n really gorau fatha rasionio fo allan. Cos dwi'n teimlo fatha, mae hi just yn really dallt emosiynau. A mae gen i fi casgliad o... cerddi hi sydd wedi cael ei reid mewn 4 categori, dwi'n meddwl, a natur di 1. So ni'n meddwl, natur, mae hwn yn mynd i fod yn ffain. Ac o'n i'n meddwl, no, can't do it. So dwi'n meddwl, os dwi eisiau cry bach, illa na i ddarllen Emily Dickinson, a ni'n yna gadael bob dim allan. Dewis da, dewis da. Wel, mae hynna'n rhywbeth, wyt ti'n crio pan ti'n darllen weithiau, fel ydy hynna'n rhywbeth sydd yn digwydd i chdi? Ddim yn aml iawn. Na i fynd yn ôl at a little life, lle nes i probably crio fatha 5 gwaith o leia. A dwi'n meddwl, dwi'n un o'r pobl ma, dwi'n mynd crio'n aml,
Dim bod fi'n fatha trio stopio'n hyn crio, dwi just not a crier, dwi'n mynd crio ar teledu, ond os mae yna llyfr really da, dwi yn mynd i crio. Pam nes i orffan y llyfr ola o cyfres Robin Hobb, nes i crio just cos o bod wedi gorffan. Oedd o drosodd. Fatha break-up. Dwi ddim yn aml iawn yn crio, ond os dwi yn, mae o probably dros llyfr sy'n ddiddorol. Dwi'n ddim yn fawr dan hynna tan i chdi ofyn, so dwi'n falch bod chdi wedi gofyn. Ac oes na lyfr sa chdi isio i bawb yn y byd darllen? Oh my gosh. Yn Gymraeg, swn i eisiau pawb darllen Teulu i'r Awyr. Dwi'n meddwl, it's my Roman Empire. Mae'n dallt pobl a sut maen nhw'n meddwl a sut maen nhw'n siarad just mor dda. A dwi'n licio llyfrau lle da ni'n gwybod be ddylsan nhw, fatha pa conversation ddylsan nhw gael, a dydyn nhw ddim. A ti'n gwybod y moments all, ti'n fel, just deud nhw, just deud beth ti'n meddwl, neu sut ti'n teimlo, a dyn nhw ddim ar frustration na, dwi'n really licio hynna. A dwi'n meddwl, mae'r llyfr yna'n neud mor dda. So, hynna, illa swn i'n dweud, dwi'n gwybod pan y cliché, secret history. Dwi'n caru secret history. Digon teg. Ond o'n i'n licio fo cyn oedd yn cool. Cyn i Instagram neud yn cool. So, probably hynna. Ond just, dwi'n meddwl mae pobl angen ffeindio genre nhw. Pobl sy'n dweud bod nhw ddim yn licio darllen, dwi'n meddwl dyn nhw just heb ffeindio'r llyfr iawn eto. Maen nhw'n trio darllen pethau sydd ddim i nhw. Mae'n anodd oce. Just ffeindio'r llyfr iawn ydy'r peth. A'r amser iawn i ddarllen, dwi'n meddwl hefyd. Felly, dwi'n cymryd ella bod chdi fel fi, os ti'n dechrau llyfr a ti'n gael y teimlo fel ella bod ti ddim yn joio fo, ti'n hapus i roi fo i'r ochr, ti ddim yn parhau efo fo. Na, mae bywyd rhyfyr, dwi'n meddwl, i just fatha darllen rhywbeth ti'n mwynhau. Dwi'n meddwl bod yr awdur eisiau ni'n neud hynna. Dwi'n gwybod pa mae llyfr fi'n dod allan. Os di pobl yn mwynhau o, jyst rwch chi lawr. It's not for you. Dwi'n meddwl, does am un llyfr yn y byd, dwi'n meddwl sy'n mynd i gael mwynhau gen pawb. A os dwi ddim yn licio fo, neu drio eto, fatha illa mewn chydig o fisoedd, ac os dwi dal yn licio fo, na fo, mynd i shopless and job done. Digon teg. Ond fel ti'n deud, mae'na lyfr i bawb. Dwi'n meddwl bod na. Mater o ffeindio fo, yn union, O, Kayley, diolch o galon am y sgwrs yma. Mae wedi bod mor hyfryd. Swn i'n gallu siarad efo chdi? O'n i jyst mynd i ddeud. Swn i'n gallu aros yma trwy nos. Wel, awn i jyst cario ymlaen. Hyfryd, wir, diolch o galon. Diolch yn fawr iawn. A cofio anfon unrhyw awgrymiadau darllen ata i. Fyddai wastad yn gwerthfawrogi. Na DM i'ch ar ôl hyn. Diolch. Hyfryd. Diolch yn fawr iawn am wrando ar y bennod hon o Sut i Ddarllen. Mae restr o'r llyfrau da ni wedi trafod heddiw ar gael yn ysgrifiad y bennod. A chofiwch fod yr holl gyfrolau ar gael o'ch siop lyfrau neu lyfrgell leol. Mae modd gwrando ar benodau eraill y gyfres yn y llefydd arferol, neu ewch i YouTube i wylio.